Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang dalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang dalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga tabi, Sir John De La Rosa, Sir Dick Damaso, Sir Jonathan Mondragon, kay Idol Jerbien, good morning.
Siyempre kay Sir Mario Castelo, kay Jacinto Silot. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na. Petsa 9 na kita kang bulan na Hulyo taon 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita. Mag-orestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, syempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa mga kumpleanyo ngunyan, July 9. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganito paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya man san na po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon, kasabay dyan si Sir SM Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din mo ugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal tabi ang may stress sa mga panahon pong ini. Net TV. Good morning, Tabi! Maray na agad Tabi dyan sa team kang Albay EMS kang Apsimo. Good morning man sa sakoyang idol Sir Ryan Llenaresas. Dyan po yan sa Police Regional Training Center dyan sa Camp Ola. Kay Elena Capos Kompetente, Ma'am Aruba, good morning. Miyerkules na kita. Miyerkules na naman Tabi, Ma'am Aruba. Kabangaan na naman kan si Mana. Kaskaso ng panahon di sasaron si Mana, mapiesta na dyan sa Malilipot, Albay.
Kasabay dyan ang piyesta sa Barangay Matagbak. Ano? Good morning kay Cha Pining Florentino. Dyan Cha Pining, good morning. Kay Sermon Calleja, good morning Tabi sa imo. Sa Kuyang Idol. Kumusta na Tabi Sermon? Kumusta na sa tuyang mga fight naman niya? Teka na ngayon nagpapashare sa ko. Fight siya na Tabi Sermon. Kumusta Tabi Chapining dyan sa Honop? Ano may bulinaw pala? Dahil ka ngayon magpara kaon ki bulinaw ta makulog yan sa imong samingkil. Yo. Kulog ang samingkil mo. Pero dahil Sermon Calleja, pag nagkakaon ako ki bulinaw, dahil man nagkukulog ang bitis ko. Ayo. May mga bawal lang talaga na pag nakaon mo, sus Maria Tadtod, nagkukulog ng tiil. No. Pining rin. Pero masira mo ng bulinaw hali dyan sa Honop. Bata bagat bagangon yan. Ano daw, kumusta? Uy, karni bagatabi, presyo kang karning urig, nagbaraba na. Dati may 400. O dyan sa Malinaw, nahiling ko sukaratula, 350 na sana. Ang kilo kang karne, laman, 350 na sana. Dati, 400 iyan, nag-390, nag-380, nag-370. Angon yan, 350 na sa natabi, Ma'am Gina Nasol. Kung gusto nindong burbaratong karni, magbiyahe ka mo, magdayo ka mo dyan tabi sa Malinaw, Albay. Barato dyan ang karne, karning urig. Hanggang duman sa Tiwi. Barato ang karne dyan, pero pag sa tabako, gari 400 pa ang kilo kang karne. Shoutout na Tabi from Bacoor, Cavite. Sige Tabi, Serner Carullo, good morning. Dyan sa Bacoor, Cavite. God bless po. Ingat, Papa Dan Rosales. Good morning man. Nagbaba naman ang gadadi. Buro-barato na sukar ni. Pero maski bagbarato sukar ni, duman sana ako sa sira. So tilapia, 180 so kilo. Duman sana ako sa sira, Tabi, Ma'am Gina. Ay, good morning da Tabi sa gabos na mga tagalabnig, Malinaw, Albay. Pagkatapos kang piyesta dyan sa Malilipot and Batagbak, ang masunod na piyesta Malinaw. O kaya naghahanda naman ngunyan ang lokal na gobyerno kang Malinaw sa indang Alinaw Festival. Sa Malilipot, Lubid Festival. Yo. Di soronodan na yan. Katapos kang piyesta dyan sa Malinaw, pasiring na sa Tiwi. Coron Festival naman. Yo, bakong Agosto ang piyesta sa Tiwi. Soronodan na yan. Yo. Anan mga riparo tangon niya na Miyerkules, kasud matabi so inaugural session kang sanggunian panglunsod kang syudad nin Tabaco. Asin pagkahapon so inaugural session man kang sanggunian panlalawigan ng Albay. Oni ang makaborboysit kasud ma dapat alas 9 supuon kang inaugural session dyan sa sanggunian panglungsod kang Tabaco. Aw ano ka ta daing kuryente. No. Ano nga ini? Daing ngayang kuryente. Ano nga yan? Pospunta pa. Ay man nga pwede ta preparado na.
na delay, mga nakapuon gari mga mag-aalas 10 na. So pag inaugural session, sige tatod tapag re-restoryahan tayan. Pa-shoutout na tabi sa mga taga-Labnig, Zone 11. Digdi sa Kawit, 20 lang tabi ang kilo kang urig. Kaya lang anini, to lang sana. So pambaw gari sa ayam ya. Dadyo. Pwede yan. So, sasabaw sa nabaga. Ang mga buto-buto baga, pag tiniripon mo, tapos pakalaga kagaon mo, lagan mo kitanlan. Puwerte ang namit ka. Yung mga buto-buto baga, na di naman ki mga laman-laman. Pakuloon mo yan, tapos lagan mo ki tanlad. Lagan mo ki dit na roricado. Pwede na yan sabaw. Basta medyo nagbuburo-barato ng onyan so karning orig. Pero yun na nga niyan, dahil ako nagkaon. Ano pa? Dahil mga tugang kang brownout kasudma dyan sa inaugural session sa Sangguniang Panlunsod ng Tabako. Ang Sangguniang Panlunsod kang Tabako nagpasartulos ni sarong resolusyon para mag-request kay Mayor Ray Bragais na malaganin powerhouse asin genset. Yang bagong legislative building kang Sangguniang Panlunsod kang Tabako, aprobado na yan. Taday pa pala niyan na generator yung bagong building dyan kang mga Sangguniang Panlunsod member. Ayo. Diyan sa Karangahan, day palang ki-generator pa yan. Kaya may resolution tulos na pinasar kasudma ang sa kuyang idol. Si City Councilor Engineer Noel Bonaobra. Naka-primero tulos na resolution. Nagre-request na inguwahon ni Mayor Ray Bragais na malukaran kipundo para laganan po ni generator powerhouse dyan po sa bagong legislative building ng Sangguniang Panlunsod ng Tabako. Yan! Oy, dyan po sa probinsya kang Catanduanes, mga tugang, may bago ng provincial director. Official na databing nagtukaw sa bagong provincial director dyan po sa probinsya kang Catanduanes. Ang syudad Mangkan Legazpi, mga tugang, puspusanaan paghahanda sa gigibuho na Ibalong Festival. Matindi ang preparasyon na rin. Agosto pa ang Ibalong Festival. Ngunyan pa sana nag-aasikaso na ang LGU Legazpi. Yo! Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuya mga pag-re-restoryahan ngunyan tabing Miyerkules. Alas 7:22 mga tugang. Aramon na tabi muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Konta mo ng linya kang pag-asa ha. Mas maray na supermi kitang updated sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Good morning, Tabi Pag-asa. Good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Habagat pa rin ang nakakaapekto sa buong bansa at patuloy pa rin itong nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating kalupaan. Inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na mga pag-ulan dito sa Batanes, Babuyan Islands, Pangasinan, Zambales, Bataan, maging sa Occidental Mindoro, kaya't sa mga kababayan natin doon, patuloy natin silang pinag-iingat sa bantaho ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa halos patuloy na pagulan dahil nga po sa habagat o southwest monsoon. Samantala, dahil pa rin sa southwest monsoon, inaasahan pa rin natin ng generally maulap na papawirin at ina-expect pa rin natin ng mga pagulan ngayon sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, sa Cordillera Administrative Region, Mainland Cagayan, sa natitirang bahagi pa ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna, natitirang bahagi pa ng Mimaropa Region, sa Aklan, Antique,
Negros Island Region maging sa Zamboanga Peninsula. Kahit saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Samantala, meron din tayong minomonitor na low pressure area sa labas po ng ating area of responsibility. At base sa ating latest kanina na forecast sa analysis natin, huling nakita yan sa layong 1,685 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Tumalayo naman po ito sa atin, nasa labas po ito ng ating area of responsibility at wala po itong direktang epekto ngayon sa anumang bahagi ng ating kalupaan. At according sa ating forecast, sa latest analysis po natin, nananatiling mababa ang tsansang mabuo ito bilang isang bagyo in the next 24 hours. At generally, northwestward o pahilagang kanluran ng kanyang magiging pagkilos. At kung pumasok man po ito ng ating area of responsibility, nananatiling mababa ang tsansang makaapekto ito ng direkta sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Ngayon po man, patuloy pa rin po tayong mag-antabay at mag-monitor sa magiging updates ng Pag-asa ukol sa nasabing weather disturbance. Para naman po sa real-time na warnings, thunderstorm and rainfall warnings, bisitahin po natin ang website na panahon.gov.ph para po sa mga updated na possibilities kung meron man pong tsansa ng mga pagkidlat pagkulog o may mga nararanasang pagkidlat pagkulog at mga pag-ulan sa inyong lugar, ay bisitahin po natin itong website panahon.gov.ph at dyan po natin, nire-release din po natin, nag-i-issue po ang ating Pag-asa Regional Services Division ng mga thunderstorm advisories and rainfall advisories at dito po natin makikita sa website na ito. Samantala, i-reiterate lamang po natin ang ating forecast for today sa malaking bahagi ng bansa. Dahil nga po sa Southwest Monsoon o Habagat, patuloy pa rin ang malalakas na mga pag-ulan dito po sa Zambales, Bataan, Pangasinan, Occidental Mindoro, maging sa Batanes at Babuyan Islands. At dahil pa rin sa Southwest Monsoon o Habagat, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin at mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat pagkulog sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region sa mainland Cagayan, sa natitirang bahagi pa po ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal at Laguna, maging dito po sa natitirang bahagi ng Mimaropa Region. Para naman sa ating pagtayo ng ating temperatura sa lawag, from 24 to 28 degrees Celsius ang ating inaasahan. Sa Baguio ay 17 to 20 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 27 to 31 degrees Celsius. 27 to 33 degrees Celsius naman po sa Legazpi City at sa Tagaytay ay 25 to 30 degrees Celsius. Para naman sa magiging forecast sa natitirang bahagi pa ng Luzon, yun po yung dito sa Quezon Province at maging sa Bicol Region, asahan natin bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa pa rin ho man ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog, especially po sa hapon at gabi. Para naman sa natitirang bahagi po ng ating bansa, asahan pa rin natin dito po sa Aklan, Antique, Negros Island Region, maulap pa rin ang ating papawirin at may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog pa rin dahil sa habagat, gayon din sa Zamboanga Peninsula. Pero sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa lamang ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Para sa pagtayo ng ating temperatura doon sa Tacloban from 26 to 33 degrees Celsius, 26 to 33 din po sa Cebu City at 25 to 32 degrees Celsius sa Puerto Princesa City. 25 to 32 sa Cagayan de Oro, 24 to 32 naman sa Davao City, habang 24 to 31 degrees Celsius po sa Zamboanga City. Sa Lukuyan ay wala rin po tayong gale warning sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, pero ingat lamang po especially sa maliliit na sasakyang pandagat, lalong-lalo na dito sa northern at western seaboards po ng Northern Luzon, kung sana inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan dahil pa rin po sa habagat o southwest. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa ay banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:33 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na 6:30 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Asin sa
Salamat tabi pag-asa. Ayan po mga tugang mga kabayan na nagiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May LPA nasa luwas kang par pero hayaon duman sa itaason. And kung lumaog man da sa Philippine Area of Responsibility, day naman gaanong makaka-apektar sa tuya. Ang nakaka-apektar lang kang panahon tangon yan, iyo po ining habagat. Yo, magiring at mampogiraray, permisa na po kita magdaranin mga panangga sa oran. Normal na yan pag-arog ka ng mga bulan. Digdi po sa, lalo na digdi sa may parting Albay and Bicol area. Sige Tabi, Sis Mati, good morning. Good morning Tabi sa mga nakantabay. Sige, good morning Philippines. Maria Elena Yamamoto, good morning Tabi sa imo. Ohayo gozaimasu, Ma'am Jocelyn Antipuesto. Good morning man Tabi. Kaya ha, permisa na Tabi pa siguro. Bawal magkasakit ngunyan. Habagat pa man Tabi giraray. Eyo, o di at least sa mga tugang, isa na kita pagbagyihon, tadipisil na. At grabe ang pagtios. Les Casqueo, regards sa bilog na pamilya, sa Malagueño family, at sa pamilya mo Tabi mo, sabi ni Sis Mati. Okay. Eyo, sige Tabi ha, mga tugang. Ringat sa napermi kita tadipisil. Pisilon nyo yan ang imo. Kaya dapat permisa na kitang ingat dipisil na dapat dahil pati kita ngunyang kimakuhan pang ayuda. Pisil lang ayuda ngunya. Mga tugang alas 7, ano na tama ba? Alas 7:30 naan sa tuyang Philippine Standard Time. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tanamonan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City, along National Road. So mga naghahanap Tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. At gari ang ralaogan kang college sa Agosto pa ano. Kaya asikaso na kamo pag naubos yung slot dyan sa MBY Dormitory. Malat naman kamukan sa masunod na sem. Ege, karaniyon sa na yan dyan sa mga eskwilan kaya ano. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, ingat Tabi permiha. Salamat. Sir Edwin Sistina, good morning. Hello da Tabi sa family reunion. Chente Alcala sa mga kabats Tabi, sabi ni Sis Mati. Kay Charlie Baldonado, good morning ma. Mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, ang presiding officer kang Sanggunian Panlonsod ng Tabako. Kasabay taman dyan si City Councilor Rener Burse kang syudad ng Tabako, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Ako sa Witik. May chance lamang kita maging milyonaryo sa Lotto. Yo. Sabihon mo na
Siyempre mga tugang yaon man po dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Kung kaipuan po nindo kay mga ironworks, sliding door, sliding window, roll-up door. Dyan na po kamo, apudan po nindo ang CP number ni Sir Robin Cantillo sa 0912-295-6339. Yan po ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Sa tapat lang po yan kang Malinaw Catholic Cemetery. Yo! Ayan po mga tugang ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige tabi mga tugang tala 7:34 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po magarali mabalik po ang programa makalipas lang po yung mga importante sa nang pagirom do. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ba tayo ay magsayaw ng cha-cha? Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:38 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Pasensya na. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Ren Bursican Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Kasawang tamang dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Yo! Balik tabian sa indong lingkod, Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday ng tabi. Petsa 9 na kita kang bulan na Hulyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30. Kaya ano papigalata. Sir Charlie, good morning. Sir Charlie Baldonado. Mga pinsan ko ngaya sa mga Baldonado dyan sa unok. Sige, ingat tabi ha. Toro, diretso na ganda. Serbisyo Asin Ripa. Sige tabi mga tugang ta 40 minutos na lipas na tabi ang alas 7 nin pagkaaga. Alato na ha. Ano tagari? Nagtitigob ako na. Nagtitigob ako ano. Napangyari naman ini. Gari, gwa na naman kinakabara sa halunan ko, Chairman. Gari may nakabara sa halunan ko. Ano daw naman ining nakabarang ini? Excuse me po. Sige, igwa muna kita ki-report dyan sa luwas, 40 minutos o kaya 20 minutos bago tabi mag alas 8. Nasa linya na si Sir Tony. Yan dyan sa linya si Sir. Balunta daw man ni Sir Tony na may nagluluwas kay digdi. Balunta daw ngayon ning intro, ano? Balunta daw ngayon ning intro kang sa tiyang pag may nag-report, igwa ki patrol report. Sige, dagugun taraw. Kasurog Patrol Report. Tony, good morning Simon. Please come in. Yes, Sir Mox, good morning. And just marahing na pagkaaga sa tuyang mga paraan tabay. Ayos man so kasurog Patrol Report pa. Iyo, ata. Ngalas nga na ako ta. Ngunyan siya na nagruluwas na ini. Iba baga sa format. Iba na baga ini. Ano nangyari kay ini? Maray nga dito nagkapirindot ko pa. Nag-iba so settings, nag-iba so ano. Ayos pala. Dari inano naman ni katuyang IT. Nag-upgrade si IT ta si Inom Tagay. Ang IT mo ngayon, Inom Tagay. Napangyari. Sige, Pat. Alright, tabi Sir Mox, sa mga dugang pang informasyon. And sharing tabi Sir Mox, kan pagtutok baga ni Albay Governor Noel Rosal diyan sa Permer Distrito kang Albay or digdi sa Permer Distrito kang Albay, particularmente iyan na Siga Memorial District Hospital, nakatalaan man or padagos man ang paglapigot kan gobernador na mabuksan na itong JBDAP. So naman sa Ligaw. Iyo ton ang aning mas madali ito so pigapunta na niya na Albay Provincial Hospital. Yan, iyon na iyan. Pero ang ano ba kaya yan, ang pinaka Belmonte.
Duran sa Arugayan an pinot na pangaran kan na umpita ng hospital dyan sa siyudad Candigao. District Kung Hospital saan man andyan ka ito. Roger Rodat. Kung saan sa ini sa pinag-ulambitan kan gobernador sa sabay sa ginibong primerong regular na sesyon kan sanggunian na panglalawigan kasuhapon tabi sa mo So na pinagpo na pinanginotan man ni Vice Governor Diday ko. So duman iyan sa parang inaugural speech niya man sa mga membros kan sanggunian panlalawigan. Roger, sigapod ining so ipinagtao sa iyang executive speech. Aha. Kasi ini so ilalatag niya dyan sa mga agenda niya man. Roger to that. And iya man na pangapudan sa mga miyembros tabi kaya na sangguniang panglalawigan. Kung sa intabi Sir Mox, sigun sa pahayag kan gobernador, pipiriton or bako pipiriton sa maabot na Oktubre, pwede nang mabuksan ang naunambita na pasilidad. Completed na trabaho kanjang, kompleto na. Overview na databi ni. Iyo. Kung saan pinag-iibitaran din na baka magkaralapa na sa ibang parte kang edifisyo dahil pa nagagamit. Yan sana. Baka pig ano to? So alloy ano yan? Anay na. Dahil pa nagagamit, inanay na. Roger, kung saan ang saro baga duman sa nagiging problema, ining pag-abot sa linya kang kuryente. Ay nako, kasud ma, Sir Tony. Dakol na napapastidyo kang aliko. Ano? Roger, digdi sa baga sa area man baga kasuhapon, maghapon din kuryente. Ayun na nga nito, ang paguna ta, schedule dyan sa may parting malilipotin bakakay, pati sa tabako, brown out. Daramay na pala, sarama. Sarama, ay bata, inaugural session man kasud ma. Dahil magki-generator pa subagong building palang dumaan. Roger. Kung sa interview sir, magsabi talaga niya, ang naging problema, dahil man kakayanin kayo itong substation na nagbubugtak or mabugtak ng substation baga duman sa area. Kaya para magamit ng generator. Nako, takulaw na problema. Generator, takulaw dapat na generator ang kaipuan dyan. Roger, habang naghahalat-halat tabi Sir Mox na mabugtakan kaya itong pinag-aapod na substation. Nako. Yan ang yan ang sabi na nga ang panginot na kumbaga panginot na gigibuhon kanya ilang mapakinabangan itong ospital. Iyo. Aram mo baga tabi Sir Tony, ang ospital kay puan talaga kay kuryente kaya. Pag nag-brown out, paano sa may mga oxygen dyan sa mga magtiriok-tiok iyan. Roger. And igwa pa man na pinaghiling na iba pang mga medios na producer na gibuhon entry kang pagbubukas kay ni tabi Sir Mox na pasilidad. Ang hapot dyan tabi Sir Tony, kung igwa ki available pampundo na makabakal ki generator ta, bako yan karaw-karaw na generator ang babakalo dyan, milyones iyan. Siguro tabi Sir Mox, sasiring kayo naging pahayag kang gobernador, handa man sinda kayo na may pagkukuhanan sila ng budget. Tama ka dyan, bako karaw-karaw ang kantidad na gagamiton sa pagbugtak ng dakulang generator, tangan ina makapag-operar sa naman iyan na naunambito ng hospital. Ayo, kaya kay puan ka ni Governor Rosal ang tabang kan sanggunian panlalawigan, so panlalawigan ka na ang magibuki resolusyon. Roger. Kaya yaon duman sa iyang naging pangapudan man kahapon, duman sa ginibong sesyon na magtarabangan para duman sa mga sabi niya sa laduman kan sa iyang opisina, yaon man ang iyang pagsuporta sa inda and sa opisina man or sa yaon man ang suporta man na itatao kan mga board member kasabay na ang si gobernador. So vice versa kay puanan patarabangan kang executive and legislative sa probinsya. Roger to that. Pangani ng sabi na nga ang albay mapakaray
And sa mga benepisyo, talagang mapakinabangan kang mga albayano. Okay, very good. Sabi kang Lord, nakulaan ng bagay na kung mabukasan na ining hospital, sabi ko na nga madidikongest man sa mga ibang hospital diri sa probinsya, maarog baga dito sa provincial hospital. So, BRHMC, and dyan pwede sir na madikongest man dyan sa mga pasyente maging pa lang dyan sa tabako, igwa man kitang mga pasyente na hali man sa ibang banwaan. Alog na sa Bidaw. Igwa man kinang pasyente nagpapasiring pa lang dyan sa sudod kan tabako. Kaya nila i-admit yan sa hospital na yan. Maging duman man, mas lalo na digdi sa provincial hospital So, dahil kaipuan talaga yan na mabuksan na yan, tanganing so ibang mga pasyente, dadaraw na dyan sa provincial hospital. Roger. And kasabay dyan, ang pagbubukas ka nila man sa mga makabago man na teknolohiya o kung may mga bagong kagamitan man dyan, Sir Mox, na ibubugtak sa naunang bitaran na hospital na pwede sir na mabuksan sa maabot na tabi, Sir Mox, na Oktubre. Ang problema talaga kang Albay Tabi, Sir Tony, ang kuryente yan ang pinaka-problema talaga. Dakol na nabubuisit. Roger. Tapon, pagkapuon, problema na kuryente. Jesus Maria Jose. Mapagal sir iyan sa saro pa man duman sa naging laog kan mensahe kang gobernador kasahapon. Ini man na mapadapit sa Aleco Tabi, Sir Mox, na talagang hanapan ng medyos kanaling mapakasay sa naman ang pagsiservisyo kay nita. Sabi na nga apektado ng marahay ang pagbuhay-buhay sa mga investor. May mga investor na gari nagduwa-duwa na magbugtakan sila pagliligaw sa digdi sa tuyang probinsya dahilan nga ni Keling Aleco sa servisyo kang kuryente digdi sa tuyang probinsya. Okay. So yan Tabi, Sir Mox, mga dugang pang impormasyon, mga kaganapan kasahapon sa ginibong first inaugural session dyan sa sanggunian na panlalawigan kang Albay. Patrol numero 2, Tony Kiliste, kasurog kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat Tabi, Sir Tony, sa dugang na bareta. Ma'am Gigi Calyo, good morning Tabi. Sabi ni Chairman, alam na ang gamot. Good morning man Tabi, sa mo Max Biron. God bless us, sabi ni Sir Max Biron. Okay, so yan Tabi, sa mga kaganapan man kasudma dyan sa ginibong inaugural session dyan sa sanggunian panlalawigan ng Albay. Ayo. So, baba kita digdi sa tabako. Dyan kita sa tabako. Takasudma man. Sa Gibo Tabi, Sir Max Biron. So, inaugural session kan mga sanggunian panlunsod officials. Kan tabako. Kaya lang, sabi ko na nga ni, alas 9 so puon dapat. Alas 9. Kaya lang, bago mag alas 9, ng kuryente, brown out na duman sa tabako, rayao na sa mga opisyales kan tabako, yao na si mayor, yao na si vice mayor, sa mga city councilor, tripo na duman sa bagong Lagman Legislative Building, o dyan po yan sa may Karangahan Boulevard, Tabaco City. Sampang sanayan kang Siga Hospital o sa bagong building. Dyan na mag-opisina si Vice Mayor Ate Glenda Ongbonggaw tapos sa mga city councilor. So, alas 9, ready na. Kaya lang dang kudaing kuryente. Iniso, sabi ni Ate Glenda, gabos nga pigprepararan me, pighandaan me, anday mi lang napaghandaan so kuryente mananggat iyang building na yan day pamanpalan ki generator so kaipuhan panindang maghagad kay Mayor Ray Kipundo mapunduhan para makalaagnin powerhouse and generator iyang building na yan bata
kasudma korkestoryahan ko si City Administrator Leroy Berses, tabi Ma'am Ambi Bungalbal. Kami nga ni ngaya dyan sa Kopi Hospital, matindi ngaya ang generator mi dyan. Bako yan ngaya hayo-hayo. Milyones yan. Kaipuhan mo talaga kidakulang genset para dyan sa sarong building na yan. So, nakapuon so session mga magka-quarter to 10 na. So, inaugural session dyan sa Sangguniang Panglungsod. And kasudma, first time ko man na makalaog dyan sa building na yan. Magayunon pala. Magayunon sa first floor, opisina ni Vice Mayor Ate Glenda, tapos so sa secretariat. Sa second floor, gabos na mga city councilor, tigsararong kwarto, Ma'am Joy Cargulyo, pigsararong kwarto, opisina ninda kada councilor. Kasabay so ex officio, ABC President tapos so SK. Sa third floor, yaon duman so session hall, conference room. Yan ang yaon dyan, tatulong palapag iyan na bagong legislative building dyan sa Ciudad Cantabaco. So, kasudma, di nagpuo na so inaugural session. Siyempre, present gabos. And may mga mensahe ang satuyang ang alkalde Cantabaco, si Mayor Ray, si Vice Mayor Ate Glenda. Ang kahagadan man sana ni Mayor Ray Bragues na magkasararo kita. Magkasararo kita, taang objeto tama sa nadigdi, magserbi sa mga taga Ciudad nin Tabaco. Maski pa ngaya sain kitang partido harali, aralo-halo kita, ansaya man sa nang kahagadan sa mga miyembros kan Sangguniang Panglungsod Cantabaco na magtarabangan kita. Yaon kita digdi para magserbi, bako sa sadirita kundi sa mga taga-Tabaqueño. Yan so mensahe ni Mayor Ray, and aasahan man kan mga Sangguniang Panlungsod member na yaon ang suporta kan sa indang executive, si Mayor Ray. And saro man sa mga mensahe ni Vice Mayor Ate Glenda na maugmahon si Ate Glenda nakaraos so sesyon, inaugural session, primerong sesyon kang 9th Sangguniang Panlungsod member nakaraos so sesyon, maugmahon si Ate Glenda na iyon na nga nito sa pagpuon talagang dahil mo magkasarabutan, gaya balik pang kuryente o dahil na. So, dakula, so pasasalamat man ni Ate Glenda, ni Vice Mayor, tamas kinangani ngaya, iba-ibang partido ngaya kami harali, iba-iba ngayang sign, may heart, may thumbs up, kung ano-ano. Pero ngaya pag-abot nga digdi sa sesyon, nagkakasararo kami para sa pagserbi sa mga taga Ciudad nin Tabaco. So, ang magayon, mga tugang, importantihon so generator man agad nakaipuhan kan Sangguniang Panglungsod Cantabaco, nagpasartulos ki resolusyon na nagre-request kay Mayor Ray na malukaran ki pundo nganing maglaag po nin powerhouse asin genset generator dyan sa bagong legislative building. Yun na nga niyan, nasampulan tulos sinda, witness man si Mayor Ray Bragues na pag-abot niya duman, dahil kuryente, taday pa man ki generator iyan na building. So, nagpasarturos ki resolusyon, ang mga miyembros kan Sangguniang Panlungsod Cantabaco. Ang proponent si Engineer Noel Bonaobra. Primerong resolusyon na naipasartulos kasuudma na pigahagad ninda na mapunduhan ni Mayor Ray para makabakal nin generator, makalag nin powerhouse dyan po sa Legislative Building, dyan po sa Karangahan Boulevard, dyan po sa Ciudad nin Tabaco.
serbisyo, asin reparo. Sir Pedrito Perez, good morning tabi sa Indo. Good morning tabi sa imo. Ang magayon pa, Ma'am Ambi, so dati bagang nakagawian na sesyon. Kaya ito, pag nagsisesyon ang mga miyembros kan sanggunian panlunsod kan tabako, kada lamisa igwayan ki mga mikropono. Tigsararaw yan na mikropono ang mga miyembros kan sanggunian bayan. Ngunyan, dahil na ki mikropono, ang kada lamisa inarog na so session dyan sa sanggunian panlalawigan na igwaki floor leader ang kahuron kang presiding officer permi si floor leader ngunyan kung gusto mo magtiwa-tiwa mahagad ka ki ma-request ka mo na kay floor leader na i-acknowledge ka nganing patiwa-tiwaon ka duman sa mikropono. Tapag day ka pig-acknowledge kang floor leader, day ka pwedeng magtiwa-tiwa. Day kang mikropono. Maduman ka sa inutan, yaon duman sa mikropono, ngaya Madam Chairman, please acknowledge ngaya Honorable City Councilor Manimok Sulbutana. Para sa sayang concern. Saka, pag in-acknowledge ka kang presiding, okay, you are acknowledged kaya Mr. Hulbutana. Mataram ka na. Bako arog kang inot na pag nagpapasuroy, puros tigsararong mikropono, puros nagtitiriwa-tiwa. Dahi na, dahi ka na makatiwa-tiwa pag dahi ka tig-recognize kang presiding officer. Dapat ang nagtitiwa-tiwa nga niya, saro sana, bako sarabay-sabay. Yan ang maura. Pag day ka pig-acknowledge, day ka dyan magtiwa-tiwa. Okay, puhan mong mag-abiso sa floor manager. Ano, beer house. Floor manager. Ang floor manager sabi raw siya ano sa tinaram ko hiling mo na iya tama floor manager floor leader, baka floor manager. Iyo po ayan ang proseso na magayon kasi dapat talaga arog kayan. Dapat arog kayan. Saro sana ang nagtataram, bako na dakol kung ano-ano mga nagtataram. Kung sarabay-sabay, di ka mo magkairintindihan dyan. Magayon nun, tarog na kayan. So, magayon, bagong building, nagkagat ngani muna ko duman sa may pintuan taba kaya ko masino kita tapi miro tang pakalaog dyan di magayon takasudma sa mga chairmanship pigburutuhan na bago mag-session kundi si Manay Odin ngani nagpapara padangog na sana ngaya itao man sa kuya sa Committee on Education kundi dahil manggiraray na pa sa iya pwede man baga ngayang vice chairman ka and maski bako ka chairman kan sa rong committee ba pwede ka mag-legislate, pwede ka magpasarki ordinansa o resolusyon may kinaraman duman sa committee bang ito city councilor ka baga ang iba dahil na nagpapasarki resolusyon o kaya ordinansa pagbako ninda o komitiba. Halimbawa, bako mo man kapot sa agriculture o kaya education, city councilor ka baga, o pwede ka magpasar ni resolution may kinaraman sa education. Ilalog man naman sa committee, o sige, ididipinsamon kung ano, para sa ikakarhay yan. Kaya arugang kan dapat ang trabaho kang mga legislador.
Ang iba, dahil man niya pwede kong sapawan niya, tas ay nga itong komitiba. Ay dahil, pag counselor ka, maski anong naisip mong ikararahay kan sa tuyang kay manwa, gigibuhon mo yan, teka, legislador ka. Bako sa na ngayon na duman ka sa nasasay mong komitiba. Siyan tabi mga tugang sukaganapan sa ginibong inaugural session dyan po sa Sangguniang Panlunsod kan Syudad nin Tabaco. Serbisyo asin reparo. Alas 8:03 po ang satuyang Philippine Standard Time mga tugang mga kabayan. Sarabay po tabi mo na kitang mamihbi kang Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibun para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda.
Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Na, tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman Sindang Branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigli, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Oh! Alas 8 gis na tabi mga tuga. Alas 8 gis. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano, sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghahanap tabi Kidor, boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao kan Siyudad ng Tabaco, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, Capos Bilo Lotto Outlet, and dyan po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, dyan yan makukuha sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Salamat kay Sir Robin Cantillo. Balik tabi kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarihan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Aldaw po kita ngunyanin Miyerkules, Wednesday na, Petsa 9 kang Hulyo, taon 2025. Sundo kita alas 8:30 tabi. Ma'am Englaine na Sariba Kapiti, Ma'am Jo. Kaya ano papigalata, doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Di sige, mapiesta na da sa malilipot. Ano kaya ni Ma'am Joy kung magpista dyan sa malilipot dahil man kita imbitado? Bayay na. Yo, buda maimbitar dahil man sa nangayan nagduduman. Bayay na. Sige. Odig di kita sa iba pa niya itong pag-restoryahan ngunyan. Madali na pala ang sunakan sa tuyang presidente adi. Masunan na pala. No rin ang suna sa petsa 28. Madali na di.
naghahanda na databian sa tuyang presidente sa iyang SONA sa maabot tabing Hulyo 28, 2025. Sabi yan dyan po kang Malacanang. Yan pong State of the Nation Address kung sa Hulyo 28. Siguro yan mga tugang kay Press Officer Yusek Claire Castro na busy na ngunyan ang satuyang presidente sa paglatag po kan sa iyang SONA nga ni mas magayon subuot na ipaabot kaini sa mga namamanwaan ang piglalauman na mga proyekto asin accomplishment kang administrasyong Marcos. Yo. Anong gusto ninyong madangog sa SONA ni Presidente? Papira niya ni SONA. Sabi dahil mandatabi kay Yusek Castro, mapadapit po sa nakagson kang presidente. Huli sa padagos pasubuot na naghahandaan sa tuyang presidente. Sa mga masunod ang simana, maglalatag naman in mga detalyes bago ang mismong SONA. So, alinguntan na sana kung anan magiging hayag ibida kan sa tuyang presidente ng mga accomplishment niya and ano pa ang mga plano niya nagigibuho habang siya pang presidente kang Pilipinas ko mahal. Ano daw tabi mamday ko pwede ngayon pod kayo ni ibida ta ngaya dyan so 20 pesos ang kilo kang bugas. Yan na baga ngaya igutang niya kita 20 pesos ang kilo kang bugas. So mga barakalon ngayon nagbaba na. Di ilag tangaya dyan. Pero nangalas ako medyo ngunya na si Mana gari nagbaraba man ang gadso presyo kang karne, Ma'am Joy. Pag-agi ko dyan sa may Malinaw, nahiling ko so karatula 360, 350. Iyan ang pinakaibaba 350 sulaman. Iguan 360. Yun ang pinakalangkaw 360 na. May mga tindahan na nagtitinda ng karning urig 350, 360. Nagburo-barato naman ng kaysa dati 400. Hindi ko lang sa sentro kan tabako, medyo talaga mahal-mahal ang presyo dyan sa Saudan. Mas barato dyan sa may parting Malinaw. Kaya dyan ka magbakal. Magpasiring ka sa Malinaw. And dyan sa Tiwi pa lang. Barato pa dyan ang karne. Ngunyan, susira, iyan naman ang problema tabata. Although dahil man ki gale warning, pero maukol iyan. Mahukol ang dagat. Kaya pati so apod kayo ni presyo kan sira medyo mahal. Sus lalo na ngaya sugulayon. Kumusta na sunyog inay. Maringay kay ni Day na sa nangay magkarakan. Di ba? Yan tabi mga tugang na sana ngayon sabi baga kan sa itong presidente na dahil naman datatabi mababa pang presyo kang paroy. Dahil naman talaga mababa ta. Ano pa man ipapabakal mong paroy natararo ka na ngunyan. Presyo databi kang paroy dahil naman mababa sabi ni presidente. So presenting apod kini presenting buying price kang National Food Authority
sa ibong kang pagbaba kang presyo kang bagas sa merkado. Taigwa na ki 20 pesos databi kada kilong bagas na programa kan sa tuyang gobyerno. Ang problema ngunyan nagreklamo sa tuyang mga parauma na ibabao na ngaya ang presyo kang bagay kang paroy. Napiktaran nga ni kening igwa na ki 20 pesos na kilo dyan sa mga merkado sa programa kan sa tuyang gobyerno. Sabi mga tugang, padagos na babakalon databi kang NFA, ang dumog na paroy sa kantidad na 18 kada kilo. Pag dumog iyan tabi si Javier, daing resiko. Mantang ang mamarang paroy na nasa pagultanan kan 19 sando 23 kada kilo. Yan ang bakal kang NFA. Si Javier, alimbawa, nag-ani ka, inabutan ki ura na dumog su paroy mo, ang bakal kan sa imo kang NFA, 18 ang kilo, kada kilo. Pag mamaraman, 19 sundo 23 pesos ang bakal kang NFA. Ini databi mga tugang so report na buminagsak tabi so kada kilo kang paroy, sagkod nag 9 pesos na sana. 9 pesos sundo, 10 pesos kada kilo, so presyo kan dumog na paroy. Sa ibang lugar, dyan sa may parting Pangasinan, asin 14 pesos hanggang 15 pesos per kilo, duman sa mga paroy na mas hababa, ikumpara sa presyo ka nakalihis na taon. Yugon mo nag 9, nag 10 pesos, nag 14 tapos nag 15 pesos so kilo kang paroy, kabarato adi, baratuhon so presyo kang paroy, pero subagas kamahal. So paliwanag mga tugang kang presidente, saro sa mga rason kang pagbagsak kang presyo, iyo ang kawaranin mga drying facilities kang mga parauma. So daing baladan, so ibang yung pigbarad baga dyan sa tinampo. Kung kaya napiritan sindang ipabakal tulos ang sa indang ani sa ibabang kantidad, dyan sana. Siyempre, papabakal mo. Taday ka man nga na drying facilities, di kaysa magkaralapa yan, ipapabakal mo, palugi. Kaya irak man kan mga parauma, ipapabakal na sana talugi. Maski babaon. Iyan ang naging problema. Kaya, so iba man ang mga negosyante, sasamantalahon man. Ibabaw ng bakan mo 9 pesos tapos 9 hanggang 10 pesos ang kilo kang paroy. Yugon mo yan. Huli digdi tabi mga tugang, nagpuo naman databi ang gobyerno na magbugtak nin mga rice processing plant. Asin ginatos naman databing dryer nganing matabangan databi sa mga parauma sa panahon po kan sa indang pag-ani kan sa indang mga paroy, makapili nin magayon na presyo sa merkado. Yugon mo yan. Inanunsyar man tabi kang NFA na ang pagbakal kang 14 truck nagagamiton nganing magbakal nin mga paroy sa iba-ibang lugar, na hibaba ang buying price, asin plano kaining magbakal man tabi nin na nasa 600 na truck sa pagsapit kan 2028. Target mga tugang kang ahensya ang pagbakal nin 300,000 na metriko tinuladang bagas ngunya na taon. Nganing masigurong bastante databi ang buffer stock kang sa tuyang nasyon. Yugon mo yan. Di iyan tabi mga tugang. Dahil na databi mababa pa. Dahil naman kita papabakal sa mga parauma, dahil naman kita papabakal ng mga paroy tao, to pinabarakal na. Nagtatararo ka na baga kita ngunyan tabi Sir Javier Bunsa, Ma'am Shi Maulyon. Nagtatararo ka na ngunyan sa tuyang mga parauma. Ano pa man na paroy ang hanapon mo dyan? Ano pa man paroy ang babakalon mo? Dahil naman. Irak man talaga kan mga parauma. Pag maarani na, saka mabagsak sa presyo kang
Paroy. Pag dahil na nag-arani, ayan, minaralangkaw na ang apod kay ni, naralangkaw na so presyo kang Paroy. O ano pa man. Ma'am Rose sa Bermundo, good morning Tabi. Mana po Tabi, mamahaw po kita. Pa-shoutout na Tabi sa Bermundo family, si Abigail Turugon pa. Happy birthday kay Mayor Sinon Binyas Bulante kang Malilipot Albay. Birthday ko niya ni Mayor Sinon. Sige, happy birthday Tabi sa imo Mayor Sinon Bulante. Birthday pala ngunyan Tabi ni Mayor Sinon. Diyan sa Malilipot Albay, Ma'am Rose sa Bermundo, good morning Tabi. Salamat. Sige. Happy birthday kay Mayor Sinon Bulante. Diyan po yan sa Banwaan Tabi kang Malilipot Albay. Kumusta sa mga taga Malilipot? Madali ng piyesta sa Indo. Iyo. Maagi man sa nangayan. Pero ayos na. Mapista baga. Di bali nga. Nagbidyo buro-barato naman nga so. Nagburo-barato naman nga so So, presyo bagay kang karne. Magulay sa nangayan kitang gulay sa nangihanda tapos paiton ta sa nangaya kang Bicol Express. Ayos na yan pag urarampangan sa piyesta. Dahil na kamo magpapara urutang sa Bombay, mautang kamo para magpudsa na kamo, maghanda, may na. So, ano sana? Simple sana. So, simple sana. Ang importante ngayon, so, makaraos na ang piyesta and syempre magpasalamat sa patron. Takita buruhay pa sa mga panahon na ini Tabi. Ma'am Kasinglos, good morning Tabi sa imo. Gura no Tabi noy ang bayad ngunyan sa mga paratarok. Di gura naman so paratarok. Ang aram ko gari Pacquiao si Javier. May grupo sinda ngaya, tarokan mo ngaya, perang ektarya, sarong ektarya. May grupo iyan, tapos gari, igwa siya ki leader dyan sa mga paratarok. Ito ang kahuron kang mapatarok. Ang ngunyan, sarong aldaw sa naniba natin, itarokan ang masagi, pero pang ektarya iyan. Gari arog kan, tapos may pakaon, may pa-snack. So iba, pag talagang mga marabason bagang ibang paratarok. Mga marabason. Dahil bako man arog ka na gari so aldawan baga, dahil gari pakyaw na rin. Pero so kadakula kan sa imong kabasan, mapakyaw na yan. Arag nga kayo. Ngunyan, ang ibang ani kan, dahil na nahapunan, tapos tulos. Minsan minapunan na amayo na aga. Bago mag-ugto, o kaya pagka-ugto, tapos na yan, nakatarok na tulos. Serbisyo asin reparo. Mabuhay tabian mga paratarok. Sige, tarok sa nakamot tanganing may makaon kita. Pag dahil na kinagtatarok kay rimate, dahil nakita kaining pagkaon. Bata pag nagbakal ka ngaya ki maluto ngaya dyan sa Jollibee o kaya kung sain, mga fast food chain. Ako, kura anong sarong maluto pag nag-order ka, 30 pesos. Yugon mo yan. Kabang ang kilong bugas na. Kung minakal ka kikabang ang kilo, linuto mo. Mabuhay tabi sa mga parauma. Akunday sa mga parauma, gutom kita, gutom. Yo. Oy, mga tugang, iguana lang po kita ki 3 minutos tabi, Ma'am Kasimlo. 3 minutos bago mag-alas 8:30. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Kunyang pong Miyerkules, Wednesday, July 9, 2025. Art Blanquisco Jr., good morning sa imo idol. Ora gining sa kuyang barkada. Ora gining trabaho kay ningon niya. Tayo garing naguli.
Ay, sana ta magilingan niya kita. Oy, sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwa, sa pangaran man ni Maestro nila doon. Sa pangaran po kan sa tuyo mga katuwang sa programa yan dyan, si Madam Maylin kang MBY Dormitory, salamat tunon. Yan man dyan si Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila kang Malinaw Albay, sa Capos Bilo Lotto Outlet, asin sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5 Balading Malinaw Albay. Sa pangaran po nindo gabos, mga parantabay niya to, pakishare na lang kang programa. Kaning mahiling man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang tabay po kamo dyan sa programa ta. So tama sana duman sa 107.7 radyo natin Tabako. 10 to 11 niya. Naman kita mag-restoryan taon-taon. Adios amigo. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
Pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo. Balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging